ngasi numida weram phongkhiba tuan Manipuri siphongsing amasum thokhiba thawdo wathok dagi maruoiba I pausing khonga saraga Manipur top channel gi mekedigi myamna thamjagi ahanbada Omicron gi masing hengalakliba si yenglaga Prime Minister na state singi CM singi wari khanagadori close tawduna thamkhraba Thobal district ki COVID care center sing state ki ayaba yawraga amuk hana hangnabagi thawrang tawre CMO Thobal India da pung kungamari ki manung miyoi lakh 2.50 rom COVID positive oirakliba madi Omicron gi case masing yang na hengalakliba si yenglaga ngasi Prime Minister Narendra Modi na India gi state singi minister singa video conferencing ki khutangda wa khanagadori PTI digi phangwa pawgi batung ina hairiba mi phamasi numidang weram pung mari makhai ta abada pangthokani hairi haukiba numaijing numita pangthokiba review meeting amada Prime Minister na state amada union territory singi district level singda haksel gi khudungchaba yauhanbaga loinana sei taraga manga dagi taraga nipan phaw leiriba angang singda COVID ki hidak kapthokliba si mission mot sathanaba khangan khiba lekrabani Nakalamaromda, Manipur Yonas Thobal district now COVID-19 positive webiki sang no monomigi hengalagli basigi yenglaga district asigi medical officer Dr. Y Nokulna share laudunanga kapnakhre CMO Thobal dagi conference hall pangthokiba mipham aduda mamang sei December 13 amadi 13 active case amata lairudraba district asigi positivity rate ngarang forward 31 da hengalakpa mipham aduna nungnang phungdokhi loinana close tawduna thamkhraba district asigi COVID care center sing state ke ayawa yawraga amuhana hangnabagi matang su khanaki haini su phungdorakli makhasa tharakpoina topa pawmana chief minister ga unanaba thawrang lamba mai pakidre JC gi khongjang khoisauna duna amuk hena kansinkhre Samura awang laikai diga abuzam zona ma dia abuzam Sasikant Elis Tomba misi gi matang na CM ki JC gi mute singa Manipur gi minister en beren gi unanaba thawrang ki badu mai pakidre ngarang numidang athengoda JC gi mute kharaga minister ga unanaba lakpa lambida hairangoi thongda Manipur police na thattuna ngahak ningai sangdana raba matung JC gi miyoi manga na saba kangbu ma minister unanaba gi ayaba piki Adumainama chief minister ga unabigi muhuta mahaki secretary ga unaraki haina JCC gi convener Yanglem Rabi na phongdokhi lenga na miya sigi maralaiba mi phaduna serak piba ngamdaba amadi JC na taliba demand sing thabak tu onthok piraktabana makhatana JC gi khongjang leptana sangsin khigani haina supali makhasa tharak poina to papawmana MLA yauna nungoi kapi haibigi khudam pirabadi Bobby boycott tawgani committee Haukiba January taraga matuge ihing nungyaida kairao awang laikai da leiba ningthaujam bosa ilis heroes ki yumda sakangdabe singna nomai kapsil lambagi thawdo adubu kairao kendra da bot lep kani tawriba MD nan ilis Bobby gi worker oiba kanglei phangi mingda asaba Facebook account pai miemana MLA Loremam Rameswar mitei masayauna satakiba thabak ni haina miamda lana uhonarabu honaribasi yumpham yawdubu waphamne MLA Masayau na sataki haibigi sapsaba evidence numit humni gi manungda puthoktrabadi kairau bitra khulna intending candidate Bobby bu boycott tawgani haina 6/12 kairau awang lekai amasung 6/27 kairau bitra makha lekai polling committee na phongdorakli makasa tarak poina to papawmana Samphai Hill Range ki lam acre taragani thoirom da tharamba lupa crore anirom gi poppy plant yantakhre Kangpopi district ki Sagolmang police station ni manungsana leiba Samphai Hill Range lam acre taragani thoirom na tharamba lupa crore anirom gi poppy plant yantatuna mangankre press na pangwa pawda Impal East district ki SB gi meng makhada SDPO lamlai na lusingba inspector KS Dev Kumar Singha OC narcotic cell Impal East inspector Lulun Gangte OC Sagolmang yawba apunba team maduga loinana Kangpopi gi Executive Magistrate ka loidana yamlaba popi pabising adu yantatuna mankhibani lenga sina war on drug ki mayokta sangsilakpa khongjang singi manungsa nangasi Kangpopi district ki Sagolmang police station gi manungsa na leiba Samphai Hill Range ki lam acre taragani thiromda tharambal pakro ani rongi belu oigedaba poppy plant sing adu yantakhibani yamlaba poppy plant yantakhiba aduga mari leinana Sagolmang police station na FIR number 1 close 1 2022 SGM register tawraduna makhatana thijinba hawkhre hainisu pausina makhatana su phongdorakli
Maka satharak poina ngasi state si goiriba COVID-19 update memna thamjage adumak COVID-19 positive obigi sang hantarak pigi wofam diletri ngasi gi positivity rate si 5.9% oiri duga mi puna samga yangkhai gi manga nauna COVID-19 positive obigi report laklibani aduga apun boina ngasi COVID-19 test tokiba mi masing sina lising ani ga satru ka tarani COVID-19 positive oirakraba mi singsi Bisnupur dagi mari, Sandel dagi taraga nithoi, Chuchampur dagi kunga taret, Impal East dagi taraga taruk, Impal West dagi kuntraga mari, Jiribam dagi ama, Kaksing dagi ama, Kamjong dagi kuntraga mathoi, None dagi taraga mari, Senapati dagi ani, Thawal dagi taret, Ukhul dagi taruk punamioi sambagi yangkai gama nangong COVID-19 positive oiba tengnakraga, ngasi COVID-19 laikidabagi claim amata lakti. Makasa tarak poina to pamaruiba paukrana Indo-Myanmar region da Indian Security Force ka sakhang nabasinga kapnakhre press na phangba thajaba yaba pau amada ngasi ayuk pung taruk tagi nipan makhairom faw Indo-Myanmar border gi Sinam area da Manipur gi lalhouba singna puna leiba mapam asida kunga matu shuba pera commando gi kangbu amana khanghauduna attack torakpadagi nakal ani gi marakta akan mamongda pung kya supna nongmai kapnakhre Nomai kapna kibagi thaudu odu na kalani makta sauna asu apana siena yoramba yai haina thajanari aduma pusap saba paudi fangdri thaudu odu Myanmar gi Sinam region da leiba PLA amasung PDF group amasung Pripaka Indian Army singa akan mauna kothomar kibani haidi henisu paushina makatana fongdorakli makasa tarak poina to papaw mana Senapati gi NSIDCL gi office ta bom langsilamle Senapati district headquarter da leiba National Highway Infrastructure Development Corporation Limited NSIDCL gi office masakhangnaba singna Chinese na saba hand grenade ani langsilamle hairiba office asi LS Thaiso kauba miyo amagi yumda office oiduna leibani bom adunga si ayuk anganba pung 3:10 amasum aw makhairom tabada langsilam khibani bom adu pokai haudabaga loinena police na lakhotlaba matung asu angam yaudana ngasi ayuk pung 3 lom tabada ta phaugi IRB firing range da asu angam yaudana pokai han khari amaromna thawong adubu Senapati da base taw naga people's organization yaning da phongdok pagal loinena santi oina leiba maphamasida bom langsinbana solution purakpa ngamloi hairaduna masigi matangna police na thijinduna ain goeba serak piu hainasu phongdorakli Atopa pawamana Y Surchandra Party ki application form pikidabadu Congress ki hana decision ama leibana pikidabani Debabrata Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi spokesperson oibita natana Vice President oiriba KS Debabrata nangarang Kaksing gi hana gi MLA Y Surchandra na Congress ki resign tobigi matana wapam kya thamlakli ngasi nungtul Congress bawon na pangthokpa pawmising ka unabada Debabrata na phongdokibada Congress Party da hana leramba party gi discipline kaina anti party activity tawduna Congress Party digi kakiba oirabasu songthok sungsin tawkiba miyoi manga Kaksing gi Y Surchandra lamlai gi Khetri Biren O Henry Sanjambir Lilongi MD Narsir hairiba singasi party gi application form piroi haba hanagi party gi decision ama leibana Kaksing gi Surchandra da party gi application form pikitabani Maak ti hanadagi su party dagi yaukidrabani maak party dagi to I haibigi se pirami adubo response karisu tokidi sumnagi receipt topom thokpa tawbani maakna tokpagi matangna party da laiminaramba MLA gi maming panduna yauribasi maakna tokpasiga mari leinati loina Surchandra na Congress asi amukhana sarkar semangamloidaba madi Lup kadawraba jahas amagumani haibisi aranbani Congress Party di jahas gumanate Bharat ki rajniti dadi Congress asi numit thagumani adum leiragadabani amaromda Chief Minister na handakta tang mangada Punjab ta Narendra Modi lakpagi lambida farmer sing na lambi blockade tawdagi minute kun hena flight over bridge mathakta lephanbagi matangda leibaki mayokta thabak tawbani hairaduna India gi constitution gi mayokta leibasing kari step lokhatkadagi haiba Congress High Command Kangadabani haipa wapamasi irang hawhaningai oi maramdi masigi matang Supreme Court ki makhada miyoi mangana sabat team amana investigation satharibani Chief Minister na Congress na maral sibadawna Congress Party asi ain thugaiganba amasum Sangbidan bu thugaibu oina uhanbasi yaningdi hainasu phongdokki sohaidi loisilakpoina atopa pawamana
Nongmai kapsulamigi mayokta miyamna wakat mi pampamkhre Imphal East District ki Irilbung Police ki manungsana leiba Arapti me lekai da leiba wahengbam Dharma Singha se yang hagetare apokpa irabot ki yumgi geta sakhangdaba singna ngasi ayuk pung ahum lum tabada numai round ani kapsulam lehari thawong asibu yaningdaba phongdoktuna amadi maraliba miyai sing mari leinaba singna atubada putoktuna matik chaba ain geba serak pi haina ngasi Arapti me lekai da miyamna wakat khongsat sangsinkhre haina phungdorakli Makasa tarak point oina to papam na BJP Manipur gi ticket committee semkhre handak pangtok doriba taragani to suba Manipur assembly election ga mari leinana BJP gi ticket mirep oina mikhal thengnaga doriba singda ticket pina bagi damakta BJP Manipur gi ticket committee semkhre ticket committee sigi president BJP Manipur Pradesh ki president Sarda Devi minister N Beren BJP gi ex state president T.S. Saubo Singha T.S. Bhavanda Singha, State Cabinet Minister K.S. Bisorja Singha, Manipur Legislative Assembly ki Speaker Y. Khemchan Singha, MP R.K. Ranjan Singha, MP Rajya Sabha Ningthau Lasema Sanajauba, ex Cabinet Minister B. Hankhalian, ex State Vice President K.S. Kikonbau Newmai, MLA Govidas Kontauzam, State Executive Member Yanglep Haukip, Organization Secretary Abe Kumar Giri, State General Secretary S. Premanand Maitai Amadi L. Deven Singani, ex officio the State President Mahila Morsagi Thaupuriba L. Lokita Devi Amadi, special invitee oina National Spokesperson State Prabhari Dr. Samit Patrani Haidi Henesu Paus na makatana Fongdorakli. Amaromdana mafam anida parks and coming operations at Takre, Handa Pangto Kodoribe Assembly election Sigi Mawinana Pam the Bihingsagi Taudoka Tolak University Makatana Hingsagi Taudok Sing Toktanaba, Section Torang Tabulakot Point and a Simpal East and Muslim Impal Wesky, Tuan Mapamanida Manipur Police Kambuna, coming operations at Takre. Anboy Impal East District Police SPM Pradip Kimia Makata additional SP Ops case. Herozen amadi commando osi henari lusingnon district asigi sekta amadi pungdongbamgi mafam singna seyu anganbadigi hauduna coming operation satakhi operation aduda yum humfuda leba miyoi sing masa masagi sakta se putokhonduna masa khangdokpagi thabak satakhi mifam mipun yaukidi hain spali loisilakpoina topa pawamna KCP PWG gi kadar mari fare ngara numidang pung mangarom tabada CDO Imphal East Unit ki OC case Henry amasum Hangang Police Station ki OC ke pathawna lusingba Imphal East Commando amadi taraga taruk suba taraga manga suba Assam Rifles ki apunba combined team amana Hangang area operations athabada aina thingkraba Manipur gi lahorlup KCP PWG gi kadar mari fare hari Imphal East ki SPM Pradip ki miyang makhada additional SP Ops case Heroes in Lusingduna operation adu Sadakibani, Paraba KCP PWG ki kadar singadudi, Wahengbam Ramananda Ilis, Raukso, Ilis, Luangamba, Say Nipugunipan, Apopalekidraba, W. Biren Lepam, Konta Ahalup, Makalekai, Soibam Inau Singa, Ilis, Bim Say Kuntrangamato Apopa, S. Sarat Lepam Wangoi, Leprapum Mayalikai, Sapa Mon Singa, Ilis, Iboyame Say Yankaginitu Apopa S. Baigya Lepam Tenta Kuno Bazar Amasum MD Ayuf Khan Ilis Khan Ilis Ingo Say Nifugatru Apopo MD Alaudin Lepamna Lilong Makadagini Hadi Henesu Paus na Fondurakli. How's going to do Sinjarake, Patosa Gibla Surhiblan be yours, Memnanga Piganeduga, and a way Paus of the Pizarake, Naminesi, and thank you.